شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрат мархий баттахь схьаделла долу сахьнаш, уьш лардан тӀехӀоттийнера, уьш схьагулдина йолчу метте. ТӀаккха буьйсанна веана и ялта чу хьоькхуш, и лачкъош цхьана стага карийна, и схьалецира Абу ХӀурайрат. Цо чӀогӀа шен бала, шен доьзал, къелла, мацалла елхийна, цунах къахетта, цунах къинхетам бина, дӀавахийтира Абу ХӀурайрат. ТӀаккха Ӏуьйранна пайхамар хаьттира Абу ХӀурайрате: «ХӀун дира хьан сийсара хьуна веанчо?» – аьлла. «ХӀун хилира хьан цуьнца?» – аьлла. Пайхамар цигахь вогӀу вацара, амма Делера хаамца хиънера пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрат элира, иштта цо шен къелла а, бала а балхийна, цунах къинхетам а бина, Ӏадвитира-кх ша иза аьлла, дӀавахийтира-кх ша аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Юха а вогӀур ву хьуна иза», – аьлла. Юха шолгӀачу буьйсанна юха а иза ван иштта лачкъош тӀе а кхаьчна, Абу ХӀурайрат боху, шена хаьара и вогӀур вуй, ша ларвора пайхамар шега и аьллан дела. Иштта и ларвеш Ӏаш волуш, юха а иштта и лачкъош волуш тӀекхаьчна, лаца а лаьцна, юха а шен иштта бала балхийна, юха а цунах къинхетам бина Абу ХӀурайрата дӀавахийтира иза. Юха а пайхамар иза элира Ӏуьйранна, юха а элира цо, юха а вогӀур ву хьуна иза аьлла. Юха кхозлагӀчу буьйсанна юха а веача, тӀаккха Абу ХӀурайрат схьа а лаьцна, хӀинца ахь хьо вогӀур вац бохуш, кхозлагӀа веана хьо, хӀинца ша вуьтур вац хьо пайхамарна тӀе дӀа ца вуьгуш, аьлла. Абу ХӀурайрат хьаьвзича, чӀогӀа къелгаваьлла, ма вигахьара ша, ша хьуна пайде долу цхьа дешнаш Ӏамор дара ша хьуна, элира. ХӀун дара уьш аьлча, хаьттича Абу ХӀурайрат, цу стага элира: «Хьо дӀавижа метта ваьлча, Аллаху ла илаха илла хувал хьайюл къайюм чекхдаллалц, Аятал Курси аьлча, вайн девзаш долу аят, Бакъарат чуьра, Къуръан чуьра уггар сийлахь аят, уггар деза аят. И аят деша ахь, хьо дӀавижа метта ваьлча. Фа иннаху ла язалу Ӏалайка миналлахи хьафиз. Хьо ларвеш Аллахера хьуна тӀехӀоьттинарг дӀавер ма вац, ва ла якърабаннака шайтанун хьатта юсбихь. Я хьо Ӏуьйренга валлалц хьуна шайтӀа улле а гӀортор ма дац». ТӀаккха иштта шена пайде дерг цо дийцича, цу пайде долчунна тӀехь шаьш сутара хиларх терра асхьабаша Абу ХӀурайрат дӀавахийтира иза. Юха а Ӏуьйранна пайхамар хаьттира, хӀун хилира хьан цуьнца. Иштта шен хилларг цо дийцича, пайхамар мукӀарло дира: «Садакъака ва хӀува казуб». Бакъ лийна хьоьга иза хӀинца кху къамелехь хьан. Делахь а иза аьппашиг ву хьуна и стаг, и хьуна тӀеоьхуш верг аьлла. Ас кхаа буьйсанна хьайна тӀеэхнарг мила ву хиирий хьуна? Аьлла хаьттира пайхамар. Ца хиира шена. Пайхамар элира: «Кхаа буьйсанна хьуна тӀеэхнарг шайтӀа дара хьуна», аьлла. Адамийн суьртехь шайтӀа хиллера Абу ХӀурайратан тӀеоьхуш дерг, и ялта лачкъош дерг. Амма Абу ХӀурайратан ца хаьара-кх иза, адамийн суьртехь хилча и шайтӀа ду дац. Пайхамар дийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара цо дина долу хьехар пайхамаро мукӀарло дира и иштта хилар. И Аятал-Курси ахь дӀавижа меттаваьлча, ахь и дешча, са хиллалц, Ӏуьйренга валлалц, хьо ларвеш, хьуна тӀехӀоттош АллахӀ хилар, шайтӀа хьуна улле догӀуш ца хилар. «ولا يقربنك», чӀагӀдеш элира цо. Хьуна улле данне догӀур ма дац шайтӀа, Ӏуьйренга хьо валлалц. Цхьана а кепара цуьнгара хьуна новкъарло хила, цо хьо хьийзаво, цо хьан са дукъадан, цо хьуна иштта кхидӀа дерриге йиш яц хьуна. Деша а деш, ахь хьайна хилла бахахь, пайхамар бакълийна хьо харц луьйш ву. Ахьа дешна ас бахахь, хьо харц луьйш ву тӀаккха, кхин иттуза хьо харц луьйш ву, хӀунда аьлча пайхамар бохург харц хила йиш яц. Деша а деш, хьуна юха шайтӀано хьийзавар хила маца йиш ю аьлча, ахь нийса ца дешнехь, ахь юкъара дешнаш дуьйцуш дешнехь, я хьо цунах тешаш воцуш, кхоччуш теша ма-веззара, тешаш воцуш ахь дешнехь, тӀаккха-м хьадисехь дуьйцуш дерг кхочуш ца хуьлу хьуна. Хьо ларвар я хьуна шайтӀа герга ца хилар. Амма цунах тешаш воцуш, деша ма-дезза, юкъара дешнаш а ца дуьйцуш, гӀалаш а ца дохуш, нийса кхочуш ахь Аятал-Курси дӀавижа хьо меттаваьлча, юха а ахь хьо шайтӀано хьийзийна бахахь, хьо харц луьйш ву, кхин иттуза хьо харц луьйш ву. Пайхамар бохург харц хила йиш яц. Цу дийцарехь дуккха а дара билгалдан пайде дерг, делахь а вайн билгалдаккха лууш дерг цхьа кхидерг ду. Цундела дӀатӀехдовлу вай цунах. Аятал-Курси ма цуьнан дозалла дуккха а дара, дех дара, цуьнан шех дийца, масийтта гуламехь дийца, хӀунда аьлча Къуръан чуьра уггаре деза аят дара иза. Динна Къуръан чохь уггаре деза аят дара иза. И аят дара, и Аятал-Курси, пайхамар кхечу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг, хӀора парз ламазан тӀаьхьара Аятал-Курси доьшуш верг ялсамани цуьнан юкъахь валар бен ма дац аьлла. Вала ма велла ялсамани чу воьдуш ма ву иза, хӀора парз ламазан тӀаьхьара Аятал-Курси доьшуш верг аьлла. Вуьшта аьлча, вай доккхуш долу тесбахь юкъахь. Я ахь декъа Аятал-Курси бен ца дешча, и ял яккхар-кх ахь хӀора парз ламаз дина ваьлча. Иштта дех дара цунах дерг. Коьрта вайна билгалдаккха луург, тидам тӀебахийта луург кху дийцарера. Иза чӀогӀа атта деха а доцуш, хетарехь массарна девзаш долу, Аятал-Курси ца девзачунна Ӏамо хала а доцуш, я Ӏамо хала долчо оцу кехат тӀе дӀаяздина, Ӏарбо йоза деша ца хуучо кхечу элпашца яздина, деша йиш йолуш дерг, я цхьаьнга хьалхара олуьйтуш, деша йиш йолуш дерг дара и Аятал-Курси. И ахь дӀавижа хьо меттаваьлча, са хиллалц, са хиллалц хьуна ха деш малайк ду. Ахь мах луш бац. До паччахьаш, я хьаькамаш, я кхиболчара хьолдайш, мах луш, хӀора баттахь алапа луш, нах хӀиттабо шайна ха дан. ХӀокхахь ахь цхьа а мах бала ца безаш. Хьан бала безаш болу мах, мах-м бу хьан бала безаш, делахь ахчанца мах бац хьан. Хьан бала безаш болу мах Аятал-Курси дешар дӀавижа хьо меттаваьлча. И ахь дешчхьана, и ахь дешча буьйсанна, хӀора буьйсанна ахь и дешахь, цу хӀора буьйсанна са хиллалц, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц хьо ларвеш ву. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц хьо ларвеш ву, стенах муьлхха вочух, массо а вочух хьо ларвеш ву. Цу тӀе ларвина, оцу тӀехь чекхдолуш дац, массо а вочух ларвина. ШайтӀа хьуна улле догӀуш а дац. ШайтӀано хьуна зе деш дац, шайтӀано хьо хьийзош вац, шайтӀано хьан са дукъадийр дац, хьан легаш Ӏуьйдур дац, ца боху хьадисо. «ولا يقربنك», хьуна улле а догӀур ма дац иза, ойла йо ахь. Хьуна улле а догӀур дац иза. Цо тӀаккха цул тӀаьхьа са дукъадарри, легаш Ӏийдарри, со хьийзаварри бохуш дерг и дийца а оьший, хьуна улле а догӀур дац иза боху. Амма кхочушдеш верг и чӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна. Ткъа иштта цу тайпа дерг вайна дино дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь вайн билгалдаьккхина дуккха а ду. Дуккха а ду вешан догӀмаш лардан, муьлххачу хӀуманах дагардан дех ду, массо а хӀуманах а аьлча атта ду вайн. Массо а хӀуманах а, цамгарах, баланах, къовзаварах, катохарах, дӀовш тохарах, шайтӀанах, зуламах, иштта къеллах, малонах дӀадех дӀа. Дуккха а дагардан а декъ, хӀоранний далилаш далош, хӀоранний хьадис далош дийца, цу вайн хан тоьар яц, декъ дагардан а хала ду уьш дукха долуш. Ас дерригенах хьо ларвеш, ислам дино хьуна охьадехкина белхаш ду, лелош мила ву иза? Лелош верг кӀезиг ву, цундела нахехь баланаш уьш дукха бу. Лардеш верг ЧӀогӀа кӀезиг волун дела, баланаш уьш лар ца дича хуьлуш долу, хӀорш ахь лардича хьуна тӀедогӀуш долу, совцош долу баланаш, уьш ахь лар ца дича, и дуьхьало дӀайолуш ю, тӀаккха и баланаш нахехь, тахана дӀасаладоьхучхьана нахехь долуш дерг, нахехь хезаш дерг, нахехь луш дерг, и дерриге мича тӀера нис цхьа хӀума, кхин цхьа хӀума дац. Бахьанаш наха лекхам лоьху, нахана, адамана шен нийса долу бахьана, нийса долу бахьана шега и кховдийча, и тӀеэца лууш верг а хуьлу кӀезигам. Ша цунах кхетар, ша цу нийса долу бахьанна тӀекхача хьажар лахарам дуьйцур а дац. Шега и кховдийча тӀеэца лууш верг а хуьлу кӀезиг, и нийса долу бахьана. Шена догӀуш долу бахьана мел доцучохула бахьанаш лоьху наха тахана. Шегахь долуш долчу баланашна, шен дӀа ца доьшуш долчу гӀуллакхана, шен сих-сиха лаьтташ йолчу цамгаршна, шен иштта дӀа мел долуш, аса тӀе мел Ӏитталуш долчу хӀуманашна. Шена бакъ болуш долуш долу бахьана, цу бахьане ца хьожуш, хӀокхахь мел доцуш долу бахьана тӀе хьаваьлла лела. Цундела шена оьшуш долчу цу бахьане тӀекхача а ца кхочу. И вай ма-аллара, хьан дахарехь хьуна тӀе мел Ӏитталуш долу, тӀе мел Ӏитталуш долу хӀуманаш дуй, хьуна ца дезаш долу, хьуна вон долуш долу, ас дерриге а хӀуманашна-м ду охьадехкина хьуна белхаш, ахь уьш лелийча, хьо ларвеш, хьо Ӏалашвеш, хьо АллахӀан Ӏуналлехь хьо хуьлуш, мила ву уьш лардеш, кхочушдеш, я уьш довза лууш, уьш девзаш, цаьрца бала кхочуш мила ву, кӀезиг караво хьуна. Цундела юха а баланаш уьш дуккха а карабо хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайна кхечу хьадисехь. Бакъарат сурат, Бакъарат сурат кхечу хьадисехь аьлча, юха кӀезиг ду, дуккха а дара цунна хьокъехь хьадисаш. Декъа цхьана Бакъарат сурат, Къуръан чуьра уггаре доккха сурат дара иза. Къуръан чуьра уггаре дукха хьукманаш дӀагулдина долу сурат дара иза. И сурат ду къематдийнахьа, хьо и доьшуш хиллехь, хьуна тӀехӀуттун дерг. Хьан доьзалхо ахь кхиийна волу, ахьа букъ боллалц, араваьлла болх беш, къахьоьгуш, рицкъ доккхуш, и меца висарна кхоьруш, и беркъа хиларна кхоьруш, нехан йоцург цуьнан, нехан ерг цуьнан ца хиларна кхоьруш, я иштта цу кепара ахь кхиийна волу хьан доьзалхо хьо къематдийнахь водучу хенахь. Цхьа дика лохьа суна цу жоьжахатех хьалхавала аьлча, хьан доьзалхочо а хьуна цхьа дика ца лучу хенахь. Хьан хӀусамнана, ахь дерриге латтош, ахь къахьоьгуш, ахьа чуьра ара ца йолуш, хьо хӀокху чохь хилчахьана кхидерг дерриге а бохуш цунна хьалхара. Дерриге хьайна тӀе а лаьцна, и-м хьуна тӀехь дерг дара, ахь цу кепара лелош йолу, цу кепара хьош волу, цу кепара ахь харж еш йолу хьан хӀусамнана хьох уьдуш. Цхьа дика тӀе ца оьшу суна, цхьа дика тӀе ца тоьу суна ялсамане ваха. Цу жоьжахатех хьалхавала цхьа дика ду суна тӀе ца тоьуш дерг. Цхьа дика лохьа аьлча, хьуна и цхьа дика ца луш, уьдуш хьох. И хьан хӀусамнана, хьан да-нана, верриге а хьох уьдуш, хьан уггар уллера доттагӀа, тахана дуьнен чохь деза къамелаца хьуна хьалхара летта а, хьуна хьалхара шен са дӀадала, муьлххачу хӀуманехь хьуна хьалха, хьуна уллехь лаьттина хилла волу, хьан бортвала хилла волу хьуна хьан накъост а хьох уьдуш хенахь, мелхо а хьо чу а вахийтина, ша кӀелхьарвала гӀерташ цу жоьжахатенах, ас кепара и дерриге а хӀума хьох уьдуш хенахьа, хьуна тӀехӀуттун дерг Бакъарат сурат, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу Бакъарат суратехь бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن أخذها بركة». И Бакъарат сурат ахь схьаэцар, ахь и дешар, ахь и леладар, хьо цуьнга ладугӀуш хьо хилар, цо бохург кхочушдеш хьо хилар, лаххара барам а доьшуш хьо и хилара, беркат ду хьуна цуьнгахь. «وتركها حسرة», и Ӏаддитарехьа дохко валар ду хьуна. И хьаэцна и Бакъарат сурат доьшуш лардеш верг, иза цуьнан беркат хир ду хьуна. Мичахь? Массо а хӀуманехьа, цуьнан доьзалехь, цуьнан дегӀехь, цуьнан лелочуьнгахь, цуьнан балха тӀехь, цуьнан хӀусамехь, цуьнан массо, цуьнах хӀоттаделла долчу массо а хӀуманехьа беркат хир ду хьуна цуьнан. Амма и Ӏаддитинарг вуй, цуьнан дохко валар хир ду хьуна. «ولا تستطيعها البطلة», бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа. Бозбанчалхой буй, церан ницкъ кхочуш а бац цуьнан дуьхьал. Бозбанчалхошка цхьа а хӀума далуш дац, аса Бакъарат сурат тасавелла волчу стагана. Бозбанчалхоша уьш кӀелбуьттуш, уьш гӀорасиз беш ду и Бакъарат сурат. Муха хир дацара, пайхамар кхечу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайна цу Бакъарат суратах: «لا تجعلوا بيوتكم مقابر». Шайн хӀусамаш кешнашах тера ма яйша. Кешнаш санна ма яйша шайн хӀусамаш, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإن البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة، فإن البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة ينفر منه الشيطان». Бакъарат сурат шен чохь доьшуш йолу хӀусам юй, цу хӀусамера шайтӀа додуш ю. Кешнашах тера ма яйша, бохуш дерг, деса кечдеш даимана, иштта деса ма дитахь хьайн хӀусам. Муьлхха хӀуманах деса, массо а диканах еса ма йитахь хьайн хӀусам. Массо а диканах еса ма йитахь хьайн хӀусам, беркатах еса ма йитахь хьайн хӀусам. И Бакъарат сурат деший шайн хӀусамаш чохь, и доьшуш йолчу хӀусам чуьра шайтӀа дада ма доду бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШайтӀа цу хӀусамера додуш ду хьуна. Муха хир дацара, муха хир дацара и Бакъарат сурат чохь хилча, вай иза дийцина долу Аятал Курси? Муха хир дацара цу Бакъарат сурат чохь хилча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу ши аята, и ши аят буьйсанна дешчунна, кафатаху, кафатаху, аьллера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхачаме ма ду уьш шиъ цуьнан. Стенах кхачаме? Массо а хӀуманах кхачаме. Мелхо а цхьаболчу Ӏелам наха аллал, цуьнах кхачаме ду бохучух, буьйсанна ахь ден ца йича, буьйса ахь ден ца йича, буьйса ца хиллалц хьо ламазашкахь ца лаьттача, хьо лаьттинчу санна, хьуна кхачаме ду хьуна, и ши аят ахь дешахь буьйсанна. Буьйсанна ахь хьо тахӀажжуде ца гӀаьттича, буьйсанна Далла дуьхьал Къуръан доьшуш хьо ца гӀаьттича, хьуна и деш санна, я ахьа и дича ахь йоккхур йолуш йолу ял йоккхуш, кхачам болуш хилла хьуна иза. Кхидолу вонашах хьо ларвар, шайтӀанах, хӀусам, хьан доьзал, хьо бохуш дерг, цуьнан совнах тӀе бохуш ду иза Ӏелам наха. Мелхо ахь Далла деш долчу Ӏибадатаха, цу буьйсанна ахь кхин цхьа а Ӏибадат ца дича, кхин цу буьйсанна ахь цхьа а тахӀажжуд ца дича, ши ракаӀат дина, хьо Далла дуьхьал тахӀажжуде хьо ца гӀаьттича, кхачаме ду хьуна и ши аят ахь дешнех. Оццул деза ши аята цу Бакъарат сурат чохь дара. Цу Бакъарат сурат чуьра тӀаьххьара ши аят дара и шиъ. ХӀокху кепара долу деза сурат дара и Бакъарат цу Къуръан чуьра. И сурат дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг къематдийнахь хьуна тӀехӀуттур долуш ду хьуна и шиъ аьлла. Вай хӀинца ма-аллара, дерриге хӀума хьоьх уьдучу хенахь, хьуна мел вевзарг, хьуна мел везарг, хьуна мел уллера верг, хьан чуьра доьзал а, хӀусамнана а цхьаьна хьоьх уьдучу хенахь, мелхо а шайн ка даьллачохь, хьо чу а теттина цу жоьжахатинах шаьш кӀелхьарбовла а гӀерташ, хьоьх уьш уьдучу хенахь, Бакъарат сурат иза догӀур ду-кх хьо и доьшуш хиллехьа, хьуна тӀехӀуттуш. Хьуна тӀехӀуттуш, Деле шафаӀат деш хьуна, хьо цу жоьжахатинах хьо хьалхаваккха гӀерташ, хьуна гӀо даккха гӀерташ, хьо хьалхаваккхалца тӀаьхьара ца долуш, хьо хьалхаваккхалца Далла тӀе, Далла шен хьо валхочера юха ца доьрзуш, хьуна тӀехӀуттуш догӀур дерг Бакъарат сурат ду-кх. Ткъа иштта цу Бакъарат суратах кхечу хьадисехь дуьйцу вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саг сарахь шен хӀусаме воьрзучу хенахь, цо ша хӀусаме чу воьдучу хенахь Делан цӀе яккхахь, цул тӀаьхьа ша хӀума яа буьйсанна охьахиъча, цо тӀаккха Делан цӀе яккхахь, шайтӀано олу тӀаккха, неӀарехь лаьтташ долу шайтӀано олу тӀаккха: «لا مبيت لكم ولا عشاء». Шен накъосташка олу цо: «Тховса яа хӀума яц шуна, я дийша меттиг яц шуна. Тховса буьйса яккха меттиг бац шуна, я яа хӀума яц шуна», олу. Делан цӀе цо яккхахь шен хӀусаме воьдуш, бисмиллахӀ аьлла, и чоьхьа валалахь, бисмиллахӀ аьлла, цо неӀ тӀечӀагӀахь. Иштта хӀума ю охьахиъча, цо дуьххьара кхоллуш ерг, цу пхьоьханара, бисмиллахӀ аьлла, цо кхаллахьа, шайтӀано: «لا مبيت لكم ولا عشاء». Яа хӀума яц шуна тховса, я буьйса яккха меттиг яц шуна, олий, хӀокху хӀусамах дог дуьллий, хӀокху хӀусамах кхин шена сатийса меттиг бац, олий, шайтӀанаш хьан неӀарера дӀасадоьлху. Амма и бисмал ахьа хӀусаме волуш ахь ца даьккхича, тӀаккха олу цу шайтӀано, шен тӀаьхьахӀиттина шен накъосташка олу цо: «أدركتم المبيت», хӀинца-м карадеара. ХӀинца-м карадеара вайн дерриге. ХӀинца буьйса яккха меттиг карий вайн. Яа хӀума яа охьахиъча, цо юха а бисмал ца доккхуш, дуьххьара кхоллучо бисмал ца доккхуш кхаллахь, тӀаккха юха а олу цо: «أدركتم العشاء», хӀинца яа хӀума а хили вайн, олий. Хьо царна охьа а хуий, пӀен саттал шайн дуззий, хӀума ю цара, хьуна тӀехула лелхаш, хьан меттехь, ахь хаза кечбина, хьан хӀусамнанас хьуна охьабиллина болу хаза шурул кӀайра меттехьа, ачча шайн боьхаллица, боьхачохь бен Ӏаш долуш долу цу боьхаллица, цу хьайн метта хьалаваьлла волу доьзалхочунна, я чудеана долу бера гергара далахь, нехан далахь, ахь дов дийр долуш долу, хьайн метта ког муха боккхур бу, хӀокхуй дӀавуьйш бу, хӀокхуй корта буьлуш бу бохуш долу, ахь ларбеш болу хьан гӀайбан тӀехула а цхьаьна, хьан гӀайбан тӀехула а цхьаьна, шайн когаш беш, хьуна кура бертал а детталуш, ахь берриге мотт а хӀума ца мегчий боккхуш, хьуна тӀехула а цхьаьна лелаш долу хьан мотт тӀехула муха лелар дац, уьш хьан чу хетало-кх хьуна. Хьан чохь бу ца хиллалца, шайн йорта етташ Ӏа-кх уьш, шайн хирриг деш цу хьан хӀусамехь. Ткъа цу кепара шайтӀанаш мел ду уьш? Мел ду дагара ца дина. Я цхьа шайтӀа ду ца аьлла иза. Мелхо шайтӀанаш хилар. Иза хила тарло цхьа 10. Хила тарло уьш 100, я 1000, миллион ца хаьа вайн. Амма шайтӀанаш ду, цхьа шайтӀа дац хьуна хӀусаме догӀуш дерг. Цхьа шайтӀа дац хьуна хӀусаме догӀий, хьуна охьахууш дерг. Мелхо шайтӀанаш ду хьуна цу хӀусаме догӀуш дерш, хьан хӀусамехь хьуна дӀагуллуш дерш. И бисмал ахь ца даьккхича, ткъа Вуй хьо цу тайпа дерг лардеш? Вуй хьо дуьххьара дуьйна вай схьалаьцча Аятул Курси дӀавижа меттаваьлча доьшуш, доьшуьйтуш и хьайн хӀусамнене, доьшуьйтуш и хьайн доьзале, Ӏамош царна иза? Ца хаахь, айхьа хьалхара олуш, тӀаьхьара олуьйтуш цаьрга доьшуьйтуш вуй хьо Аятул Курси? Маца дешна ахьа Бакъарат сурат хьайн хӀусамехь тӀаьххьара? Маца лардина ахьа тӀаьххьара буьйсанна хӀусаме хьо чоьхьа волуш хенахь, тӀаьххьара къовлуш йолу некъ бисмал даьккхина къовлуш? Бисмал даьккхина къовлуш и некъ. Ахьа и бисмал даьккхина къевлинехьа, хьол тӀехь чу вогӀучо бисмал ца доккхуш и къевлинехьа, хӀинца шайтӀанна чу да меттиг хуьлуш бу. ТӀаьххьара некъ дӀакъовлар бисмал даьккхина дӀакъовла езаш дара, маца лардина ахьа и тӀаьххьара? Маца лардина ахьа хьайн хӀусамехь шайтӀане хӀума ца яийта аьлла бисмал доккхуш? И бисмал даккхар буьйсанна хьо хӀума яа охьахиийча, буьйсанна сарахь хьо хӀума яа охьахиийча, дуьххьара цу пхьоьханера кхоллуш йолу хӀуманнахь, и дуьххьара кхоллучо бисмал даккхахь, тӀаккха хӀинца юуш яцара цара. Амма дуьххьара кхоллучо и кхалла, и бисмал ца доккхуш, кхалла а кхаьллина, шайн хӀума яа уьш буьйлабеллехьа, хӀинца шайтӀанаш схьагулделла. ХӀинца хьо царний, хьан пхьоьханехь хьо царний хӀума юуш шайтӀанаш ду хьуна. ШайтӀанаш ду хьуна, мел ду ца хаьа вайна, дуккха а ду хьуна. Аса хьан шорпанчу когаш бетташ Ӏаш шайтӀанаш ду хьуна хӀинца. Церан когаш юккъара хьалмуьйлуш, хьуна хьайн муьйлуш йолу шорпа, хьайн муьйлуш долу чай я иштта кхидӀа. Маца лардина ахьа цу тайпа дерш тӀаьххьарий? Иштта мел ду уьш цу тайпа дерш? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь дуьйцуш, цхьана стага пайхамар тӀе а веана элира: «Сту буьйцуш гезгано къовзийна ша», — аьлла. Пайхамар элира цуьнга: «Ахь аьллехьарий, хьо суьйренга ваьлча ахь аьллехьарий: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, кхуза ахь и дешнаш ахь аьллехьарий, къовзор ма вацара хьо». ХӀара хьадис кхечу кепара дуьйцучу хенахь аьлла, цуьнан дӀовш дуй, цуьнан къовзоро зе дийр ма дацара хьуна. Хьо къовзавахь а маьӀна ву цуьнан, хьо къовзавахь а хьуна зен хир дац цуьнгара. Хьуна цхьа цамгар хетар яц цунах, я хьо цунах лийр а вац, я хьуна цунах цхьа кхераме хьал а хӀуттур дац, хьо къовзавахь а. ХӀун ду дуьйцуш дерг? ЖӀаьла далахь, иза боьха хӀума ялахь, иза хӀуъа ялахь а, къовзош волчу хӀуманах. Кхуза, мел хала дац: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», маса секунд эли вай. И дешнаш кхуза, Ӏуьйранна ахь аьлча, суьйранна ахь аьлча, хьо стенах ларвеш ву, катуш, къовзош, дӀовш тухуш мел йолчу хӀуманах тахана хьо ларвеш ву. Тахана Ӏуьйранна и дешнаш ахь аьллехьа, сарралц. Хьуна и катохар, дӀовш тохар, къовзор хьуна хиллехьа, хьуна цунах зен дер дац. Иштта кхечу хьадисехь дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша аьлларг Ӏуьйранна я суьйранна кхуза: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء». И дешнаш кхуза Ӏуьйранна, суьйранна и дешнаш аьллачунна, لا يضره شيء, цхьана а хӀумано цуьнан зе дийр ма дац. ХӀокхо кхин а доккхачу неций. ХӀокхо катухур, къовзориг, дӀовш тухург йоцуша, кхидӀа мел йолуш йолу хӀуманаш, кхечу кепара хьуна гӀуллуш долу зенаш а чулеций, хир ма дац хьуна и цхьа а зе. И цхьа а зе хьуна хир ма дац, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешнаш кхуза хьо олуш валахь. ХӀинца ахь тидам бехьа дуьххьара дуьйна вай хьадогӀуш долу, вай далош долу Аятал Курси, Бакъарат сурат, хьо хӀусаме вогӀуш бисмилла даккхар, хӀума яа охьахиъча бисмилла даккхар, цул тӀаьхьа «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», цул тӀаьхьа «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء». ХӀокху хӀораммо чулоцуш дерг мел доккха хӀума ду. Мел инзаре хӀума ду оцу хӀораммо хьоьх дӀалоцуш дерг. Оцу хӀораммо хьо ларвеш дерг. Мел боккха пен бу цо хьуна дуьхьал буьттуш берг. Ойла е, «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق» кхуза ахь аьлча, хьуна катуш, дӀовш тухуш, къовзош мел йолчу хӀуманах хьо ларвеш ву. Кхерам бац хьуна тахана Ӏуьйранна ахь аьллехьа, цхьана хӀумано цу тайпа йолчу хӀуманаш хьуна зе дарна. Цаьрга и катохар, дӀовш тохар хьуна нислахь а, цунах хьуна зе даларна кхерам бац хьуна. Цхьана асхьабо, хӀара дуьйцуш волчу асхьабо, хӀара хьадис дуьйцучу хенахь, цуьнан юкъахь волу накъост цуьнан коге хьаьжира. Иза къовзийнера диса цу дийнахьа, аца сту буьйцуш йолчу гезго къовзийнера иза цхьа кхечу хьанахь. ХӀокхо и дуьйцучу хенахьа, важа кхуьнан коге хьаьжича, тӀаккха: «Ва нах, хӀокхо къовзор вац бохуш хилча, хьо хӀунда къовзийна?» аьлча санна, коге хьожу иза, хӀара нийса тахана къовзийна хуьлу. Вукхо олу: «Валлахи, асхьаб вац иза, хьадис дийцинарг ву-кх. Валлахи, ша харц ма ца лийна, хӀара хьадис пайхамар асхьабера дуьйцучу хенахь. Я и асхьаб ма ца лийна, пайхамарера и хьадис дуьйцучу хенахь харц. Хьадисо бохург бакъ ду хьуна, са ма гатде ахь. Делахь ша тахана вицвеллера и деша. Ша вицвеллачу дийнахь къовзийна ша. Ша вицвеллачу хенахь хилла шена иза, ша дешнехьара къовзор вацара ша». Хила йиш а яц хьуна. Хила йиш а яц пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг бакъ ца хила йиш яц, и харц хила йиш яц. ХӀара тайпа долу баланаш, ткъа хӀорш дуккха нах долу, дуккха нах долу цхьа кӀеззиг масалш ду вай далийнарш. Ойла цхьана кхечу хӀуманна тӀе яйта, тидам цхьана кхечу хӀуманна тӀе байта, масалш бен дац вай хӀорш далийнарш. А кху тайпа дерш хаьий хьуна, къеллаха, малонаха, кху тайпа дерш хьа цамгарах ларво, баланах ларво, цхьа баланехь волуш волу стаг хьуна гича, мел дукха ду уьш. Мел дукха ду уьш цу тайпа дерш хьуна дино билгалдаьхна, ахь уьш лардича. Уьш лардича, уьш лардича аьлча, моьттур ду цхьа волчунна, и дазло боккха лам шена тӀекховдийча санна, я боккха лам шега дехьа баккха аьлча санна, уьш цхьа деза хӀумаш, уьш цхьа дукха хӀуманаш, уьш цхьа хан езаш хӀуманаш долуш санна. Мел дукха ахь, чӀогӀа дукха ахь яйъача а хан, шера дезаш ца хууш ахь яйъача а хан, ах сахьт дойур ду-кх ахь царна. Ах сахьт хан йойур ю-кх ахь. А вуьшта и хан хьуна и ах сахьт а айхьа дойуш а, хьуна хаа ца луш а, хьайн вогӀуш моьттуш цхьаъ дуьхьал кхаьчча, ши меттехь доьшуш дерш, хьуна уьш хаа ца ло, царна еккъа цхьа хан дӀалуш яц ахь. И Ӏуьйранна-суьйранна ахь доьшуш долу азкаршна, нисса охьа хиъна ламаз карахь долуш, къилбе хьан вирзина коьрта пес диллина деш, деш дац хьан уьш. Хьайн гӀуллакх деш а, хьайн вогӀуш моьттуш, хьайн новкъахь, хьайн болх беш а, деша йиш йолуш ду хьан уьш. А кхидӀа дерш арахь чу вогӀуш, ара вогӀуш доьшуш дерш-м, цара хӀетте а ца йойу хьан цхьа а хан. Секундашкахь олий чекхдолуш дерш ду уьш. Цхьа а хьуна ницкъ хуьлуш долу хӀуманаш дац уьш, делахь а тавфикъ АллахӀ делларг бен, АллахӀ шена и тавфикъ делларг бен ца кхачо-кх, цуьнга бен ца лардало-кх цу тайпа долу хӀуманаш. И къиношхо шен дог дӀакъевлинчуьнга лар ца дало-кх уьш. Цу къиношхо юхатуху-кх стага цу дерриге диканах. А цу тайпа долу и доӀанаш, церан дозаллаша, церан хьуна Далла гергахь хуьлуш йолу ял а хӀара декъа ларвар доцуша, уьш мел дара, дех дӀадара. ХӀара дерриге нах вайна ала луур, байта луург декъа тидам бен дац, масалш бен дац вай хӀорш, дуккха а долчех, цхьа кӀеззиг масалш бен. Ойла яйтархьама, тидам тӀебахийтархьама, ванах, хӀоккхул цхьа дош аьлча, цхьа могӀа долу дешнаш аьлча, хӀокху дерриге баланах ларвеш. Вай иза дийцина долу: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم» дешнаш. Уьш аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна, суьйранна, кхузза и дешнаш аьлча, цхьана хӀумано зе дийр дацара хьуна аьлла, хӀокху хьадисан, хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцучу хенахь бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تصبه فجأة بلاء». Цхьа цӀеххьана бала а кхочур бац цуьнга. Вайна тахана вай заман уггаре боккха лазам бац и. ЦӀеххьана велла, цӀеххьана машен дӀакхетта, цӀеххьана лазар кхетта, цӀеххьана меттавоьлла, цӀеххьана веллачеран, вижинчеран сама ца ваьлла, цӀеххьана кхин хилла. ЦӀеххьана. ХӀокху замангахь дукха долу вайна хезаш долу баланаш цӀеххьана хуьлуш баланаш дац кху замангахь. А хьоьга-м кхочур бац нагахь хьо уьш доьшуш валахь. ЦӀеххьана бала буй, и лазарца далахь, и цамгарца далахь, и къеллаца далахь, иза муьлхха кепара далахь а, цӀеххьана бала ма хьо лоцур вац хьуна. ЦӀеххьана цхьа машен дӀакхетта, хьо валар я хьо лазавар хир дац хьуна. ХӀара дешнаш хьо Ӏуьйранна, суьйранна хьо кхузза уьш олуш хьо валахь, цунах тешаш а хьо валахь, хила йиш яц хьуна. Оцу кепара хьан дахарера дукха йоккха меттиг дӀалоцуш ду и азкарш. Хьан дахарера дукха йоккха дакъа дӀалоцуш, хьан дахар нуьре деш, хьан дахар атта деш, хьан дахар беркате деш ду и Дела хьахавар, и цу кепара долу, шен-шен меттехь долу и доӀанаш, уьш Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкарш, уьш доцуш кхин а шен-шен меттехь доьшуш долу. Юха тӀаккха а вай далийнарш тидам тӀебахийта, деккъа оцу дуккха нах долу цхьа масалш бен дац. Ткъа ала луург, ас дерригенаха билгалдаккха луург, нехан хӀусамашкахь болу баланаш, сингаттамаш, нехан хӀусамашкахь боцу барт, стаг, зуди ца хилча йиш йоцуш вовшах кхетий, цул тӀаьхьа бутт хан, бутт а ца болу, вовшийн карах бала гӀерташ, вовшийн карах баа гӀерташ, вовшийн буьлхачо ша-ша хьалха муьлхарг дуьйр ду ца хууш. А мичара ду и дерриге? Мичара ду и дерриге? Бахьанаш вай дуьйлалуш ма-аллара, долчеран бахьана ца лохуша, и бахьана мел доцучеран бахьанаш лоьху вай. Зуда муьтӀахь яц, стаг чу вогӀуш вац. ХӀокхо шен дерш дуьйцу, вукхо вукхун дерш дуьйцу. А бакъ долуш дерг дика ду, хир ду, хӀара а важа а бахьана хир ду цу юкъахь. Амма уггар коьрта долу, бакъ долуш долу бахьана, иза вай хьовса а ца хьовсуш, я и тидам хьуна тӀебахийта, хьуна гайтича, наха тергал ца деш дерг ду. Иза хӀун бахьана ду аьлча, уггар хьалхара долу, уггар доккха долу, цул хьалхара кхин бахьана дан а доцуш, мел чӀогӀа сармик и зуда балахь а, мел чӀогӀа буьйсанашкахь чу ца вогӀуш харц зуламе боьха стаг и стаг валахь а, хьан чохь уггар чӀогӀа барт бохош долу бахьанех, уггар хьалхара долу, уггаре доккха долу бахьана, хьан чоь юьззина чохь шайтӀанаш хилар ду. Хьан чоь юьззина чохь шайтӀанаш хилар ду. Хаттар дехьа, хӀораммага а хаттар ду сан. Айхьа хьайна лохьа суна жоп, сийсара хьо волчохь буьйса яьккхиний шайтӀанаша? Хаттар ду сан хьоьга. Лохьа суна жоп. Лохьа суна жоп. Ахь ца яьккхина бахахь, ца яккхара цхьа хӀума ду хьуна. Сийсара тӀаьххьара неӀ тӀекъовлуш хенахь хьан хӀусамехь бисмиллахӀ аьлла тӀекъевлинехь, ца къевлинехь, хьан чоь юьззина чохь шайтӀанаша буьйса яьккхина хьуна. ТӀаккха юха ду хаттар: ванах, чохь шайтӀанаш долуш йолчу хӀусамехь барт хир бу, уьш ша мерза хир бу, церан барт бухур бац, уьш ша хаза Ӏийр бу, церан марзо хир ю царна юкъахь. Моьтту хьуна иза? Хьуна мотта хӀунда моьтту иза? Хьуна иштта дерг ахь са хӀунда туьйсу цу тайпа долчуьнга? Хьан хӀусамехь хьо чу вирзина, хьо хӀусамненца доьзалца Ӏаш валахь, хьо хьайн десаненца Ӏаш валахь, башхалла яц. Хьан хӀусамехь барт муха хир бу, хьан чоь юьззина чохь шайтӀанаш хилча? Хьан чоь юьззина чохь шайтӀанаш хилча? Хьан чоь юьззина пхьоьхане охьахевшина хьоьца царна хӀума юуш шайтӀанаш хилча? Цундела мухула дукхах болу доьзалш, мухула цхьа а юкъахь марзо йоцуш хуьлу-кх, хӀара охьавоьдий, хӀара охьахуй, со мацвелла олуш, шена хӀума юу, вукхо цхьа бека юьхь оьций дӀавоьдий, цо шена юкъа, шена мацвелла, цхьа беркат дац, цхьа ийман дац. ХӀунда? Хаза беркат хилча, шайтӀано хӀорш дӀасабоькъуш ца хилча, шайтӀано кхарна юкъа питана деш ца хилча, шайтӀано кхеран юкъаметтиг йоькъуш ца хилча, хӀорш цхьаьний доьзал цхьаьна охьа а хиъна юур яра, цохь низам иштта хуьлуьйтур дара, цхьаьна охьа а хиъна юу яа хӀума. Ӏуьйранна ерг ю, суьйранна ерг ю, делкъана ерг ю, цхьаьний охьа а гӀойсина. Еза а ца еза а охьахуу верриге, доьзал, хӀусамнана, хӀусамда верриге цхьаьна охьахуу. ХӀан, ас тӀаьхьа юур ю, юур яц, хӀинца юур ю, цхьаьний юур ю. Охьаховша езарг ца езарг а. И ду беркат. Ай беркат дукха нехан хӀусамашкахь ца хуьлу хьуна. А хьайн хӀусамехь ца хилар, хьайн йиш ца хилар, хьо сиха волуш хилар, хьо чу ца кхачар, хьо тӀе ца кхачар, моьтту хьуна иза. Хьуна моьттуш ду иза? Дац. Дерриг а хьан хӀусам юьззина чохь шайтӀанаш хилар ду. Цара эзар бахьана хӀоттор ду хьуна, шу цхьаьна охьа ца ховшийта. Шу дег юкъаметтигаш йохо, шуна юкъа питана дан, шуна юкъахь дов дан, хьо хьера ваккха, хьоьга мохь хьакхийта, бер харц, ца ле, бер харцахь лелар дац, бер харцахь пайхамар хьалха лелар, бер харцахь асхьабаш юкъахь лелар, амма хьо хьера вийлар бахьана, шайтӀа ду хьо метта чохь болх беш. ШайтӀа ду чохь болх беш. Беро хьера ваьккхина, я хӀусамнана ца ваьккхина, шайтӀано ваьккхина хьо хьера. ШайтӀано ваьккхина, хьо чу вогӀуш, ахь чу далийнарш ду хьайн царний. Хьайн царний ахь хьан мор буьззина, хьан чу далийна долу шайтӀанаш ду, хьан чуьра барт бохийнарг а, хьан чохь беркат ца хуьлуьйтуш дерг а, хьан чохь ийман ца хуьлуьйтуш дерг а, хьан чохь марзо ца хуьлуьйтуш дерг а шайтӀанаш ду. ХӀара бакъдолуш долу бахьанеца хьовса, зуда, хӀусамнана мел чӀогӀа хьуна муьтӀахь хилар, хӀусамда 24 сахьтехь чуьра ара ца волуш хьуна мел оьшург латтош хьуна хилар, ахь аьллачунна хьуна муьтӀахь волуш, и хьона меттара хьуна хьалха лелаш, и хӀусамда хьуна хилар, хьуна вешан кепара ахь бохуш долу дерриге кхочушдеш и хилар, муьлхха кепара и шиъ мел чӀогӀа дика хила и шиъ гӀертар, хӀусамехь беркат хир ду церан, барт хир бу, ирсе дахар церан хир ду бохург цкъаллиг цкъа бакъ дац хьуна, цу хӀусамехь нагахь шайтӀанаш а долуш. Ай шайтӀанаш ца хилийта хьайн хӀусамехь, ур-аттал буьйсанна чу вогӀуш тӀаьххьара некъ лоруш бисмал даьккхина а, бисмал даьккхина а, Бакъарат сурат дешна а, дӀавижа метта ваьлча Аятал-Курси дешна а, хӀун дина ахь сийсара дерг, дийцахьа соьга. Сийсара дерг, сийсара хӀун дина ахь? Маца дешна хьан хӀусамехь тӀаьххьара Бакъарат сурат? Мича хӀусамехь хӀун Бакъарат сурат тӀаьххьара хӀун дуьйцу ахь? Цкъа и Бакъарат сурат хӀусамашкахь хаза а хазаза. Шен хӀусаме пенашна цкъаллиг цкъа Бакъарат сурат хазийтаза хӀусамаш яц вайн юкъахь? Мел дукха ю уьш? Мел дукха ю и хӀусамаш, дукха еш яц и хӀусамаш? Цкъаллиг цкъа шен дахарехь ша йоьттичхьана цу пенашна Бакъарат сурат хазийтина йоцу хӀусамаш мел ю хӀокху дуьнен чохь? Мел дуьнен чохь дерг ца дуьйцу вай, вайна юкъахь, бусулба нахана юкъахь, вай нахана юкъахь мел ю уьш? Дукхах ерш-м ю, дукхах ерш-м ю. Ткъа шена атта вала гӀерта кхин верг тӀаккха, ша Ӏехо гӀерта, я Дела Ӏехо гӀерта, я мила Ӏехо гӀерта-м ца хаьа. Бакъарат сурат деша вара тӀаккха, Бакъарат сурат дика ду боху, тилпо хьала йоккху, хьала латтой. Хьуна мила Ӏехо гӀерта? Ца боху, тилпо чохь дешийта ца боху пайхамар. Дешнарг боху. ХӀусамехь Бакъарат сурат доьшуш йолу хӀусам боху. Бакъарат сурат доьшуш йолу хӀусам. ТӀаккха цундела хаттар хӀоттадехьа, маца дешна хьан хӀусамехь тӀаьххьара Бакъарат? Бакъарат сурат маца дешна хьан хӀусамехь? ТӀаккха ахь стенна арзнаш до, суна барт ца хуьлу са чохь, ва са чохь суна гӀовгӀанаш хеза, я буьйсанна бер хьийзадо, са ма лелха, ва со хьийзаво, легаш хьуьйцу са дукъ до. ХӀун де боху ахь соьга? Хьайн до, хьайн доттагӀаш сан къастаде, уьш бу ахь хьабалош болу. ХӀора дийнахь, хӀора буьйсанна ахь хьайн чу балош болу, уьш бу, хьо вижа ца вуьтуш берш, хьайн чохь барт ца буьтуш берш, хӀокху бакъдолуш долчу бахьанеца хьовса. ХӀокху бакъдолуш долчу бахьанеца хьовсуш, и цу хьокъехь мел доцуш долу бахьанаш, цигахь йогӀу бахьанаш вовшийн тӀе а тоьттуш. ХӀусамдас хӀусамнана бехке еш, хӀусамнана хӀусамда бехке веш. Бехк гуттар а цхьа кхин берг хуьлу. Бехк хир бу хӀокхахь кхара дуьйцуш долу цхьа гӀалатлонаш тӀера, амма хаьий хьуна, и гӀалатлонаш йоцуш хӀусам хуьлуш яц, и пайхамар хӀусам а цхьаьна ца хиллий. Пайхамар хӀусам а цхьаьна ца хиллий, чохь оьгӀаз ца воьдуш, чохь цхьа дардацар ца хуьлуш, чохь цхьа реза бацарш ца хуьлуш, пайхамар хӀусамехь ма ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара ма баьккхина дин бутт, дин бутт шен дерриге хӀусамах ара а ваьлла. Нислуш дерг ду и цхьана бехачу хенахь, цхьана Ӏачу хенахь, дахарехь хуьлуш дерг ду иза. Амма мел хиллера цу тайпа дерг пайхамаран, пайхамаран шен дерриге дахарехьа цкъа нисделира иза. Цкъа нисделира пайхамаран иза шен дерриге дахарехь. А вай хӀусамашкахь хӀора буьйсанна а ду, хӀора дийнахьа а ду цу тайпа дерг. ХӀунда аьлча хӀусамаш чохь, хӀусамаш дӀаюьзина ю шайтӀанашах. ШайтӀанаш хьан чу далош ду хӀора буьйсанна, хӀума а юий, дуззи, дуззал цу ма яуьйтий, кӀайчу метта а дохий, дӀадийшош ду уьш. ТӀаккха цундела хӀусамехьа беркат а ца хуьлу, хӀусамехьа барт а ца хуьлу. Цундела бакъдолуш долу, лахдеш долу бахьана, и кхидолу хӀуманаш хир ду цу юкъара бахьанаш-м, и чохь барт ца хуьлуьйтуш долу, хӀусамнана дуьхьал яр, хӀусамда шен ларван дезарг лар ца дар, хир ду уьш бахьана. Ас дерригенал а хьалхара долу бахьана, и важа долу бахьанаш, ахь дерриге бахьанаш нисдича а, хьуна чохь барт хир боцуш долу, хӀара бахьана ахь лар ца дича долу бахьана, иза ду хьуна и шайтӀанаш хьайн хӀусамехь ахь дитар, шайтӀанаш хьайн хӀусамара ахь ара ца лахкар. ТӀаккха цхьа гуттар а хьекъал деш боху, шайтӀанаша хӀусамаш тхевнаш цӀандо олий, хиш дохий, гифлякаш тухий, арабовла хиш детта, хӀара Къуръан деш ду, хӀара кхин деш ду. Мичахь? Мичахь боху цу тайпа дерг пайхамар? Атта деза юха нахана. Юха а вай дуьйцуш долу и бахьана мел доцучуьра деза бахьана. Цхьа болхана баьӀалла мелла, жин арадала лаьа, чу хийта йоьхна, шайтӀанах хӀусам цӀанъян лаьа. Уьш ловзарш ду. Уьш ловзарш ду дерриге, бер Ӏехо ловзарш ду уьш. Хьайн бер дӀадижош хенахь цуьнан дийца цу тайпа долу дийцарш. Теша там бу хьоьх. Цхьа хьекъалехь бер далахь, иза тешар дац хьоьх. Цундела хӀусамех, шен хӀусам ю цу шайтӀанашах ларъян езаш ерг, цу хӀусамехь барт безахь, цу хӀусамехьа ирсе дезахь, цу хӀусамехьа марзо хила лаахь, хӀусамехьа вай ала гӀоьртинарг, пайхамар хӀусамашкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу цу тайпа дерш вай хӀусамашкахь ца хила йиш яц, амма цу тайпа хуьлуш долу хӀусамашкахь эгаш долу гӀалатлонаш, вовшийн реза ца хиларш, вовшийн оьгӀазбахарш, уьш хилар шайтӀанаш нагахь хӀокху хӀусамехь даций, тӀаккха вовшийн къинтӀера бовлало, вовшийн гечдало, вовшийн тидам ца беш тӀехдалийтало, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и долуьйтуш ма-хиллара. Хьайн мел гуш долчу гӀалатлонна тӀаьхьавала веш вац хӀусамда а, хӀусамнана а. Хьайн мел гуш долчу гӀалатлонна хьайн хӀусамненан хьокъехь я хьайн беран хьокъехь тӀаьхьавала лела дезаш дац. Массо а гӀалатан хьесап деш, тӀехдовлийта дезаш ду. ТӀе хьайна ца гуш санна, хьайна ца хиънаш санна, хьайна гиний ца хоуьйтуш тӀехдовлийта дезаш ду. Хьесап деш шен меттиг хуьлу. Ткъа хӀара тӀех ца довлийтало вайга. ХӀунда ца довлийтало? ШайтӀанаш ду схьагулделла. Цхьа жимма хьо хьаллато хӀума цо доккху, берера доккхий, хӀусамненера доккхий, я хьоьгара хӀусамненна доккхий, цхьа жимма хьаллато хӀума доккху, тӀаккха хьо хьаллета. ХӀунда шайтӀано болх бина? А шайтӀанаш кху чохь дацахьара, хьо оьгӀазгӀур вахана хир вацара. Ахь паргӀат велла-велла тӀехдалийтина хир дара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма даллийтара. Шен накъостий болуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу цуьнан хӀусамнанас шен чу шуьнахь яийтина йолу яа хӀума Ӏайшат неӀарех шен эмгарал даг чохь меттах а даьлла, Ӏайшат куьг тоьхна охьакхоьссина, и шуна дохийна Ӏанийра яа хӀума. Ва муха чохь накъостий болуш, пхьегӀаш дӀасакхуьйсуш, йохош, кхечо еана йолу яа хӀума лаьтта охьаӀанор шара хӀун ду дан? Ахь сиха юьтур яра. Юха тӀаккха ведда лелар вара, сиха веллачохь йитина, ца хууш йитина, гӀалгӀара чохь мел вара, хьераваьлла вара, юха ма ехьа суна бохуш. И магош верг лоьхуш тӀаьхьаваьлла ведда лелар ву. А пайхамар и дерриге ца дира, пайхамар мел хуу вела а вела. «غارت أمكم، غارت أمكم». Шу ненан эмгарал меттах даьлла, шу ненан эмгарал меттах даьлла, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀадирзира дерриге дов. Дерриге дов дӀадирзира, хьалла хьайна, цо йохийна йолу пхьегӀа Ӏайшат хӀусамера хьаяьлла, хьай шуна хьадалла, шуна хьадалла, хӀан, дӀахьо хӀара. Аьлла, шуна дӀадахьийтира, а дохийна ахь метта хӀоттор ду. Шуна дӀадахьийтира, дов дӀаделира, цхьа хӀума дац. Дов хила а ца хили, дола а ца дели. ХӀунда шайтӀанаш дац хӀокхахь цхьа хьаллато хӀокху хӀусамехь. Эмгарал, Дала цу зудчун даг чу кхоьллина долу эмгарал и меттах даьлла, шайтӀа юххе ас юкъавар цуьнан меттиг ца хилла шайтӀа дац. ТӀаккха цхьа дов а ца хили-кх. Кхетий вай, и дов дола мича тӀера луш ду? И дов доладалар, и гӀалатло ялар дац цигахь коьрта долу бахьана. И гӀалатло яьлча, хьо хьаллатош хьан хӀусамехь шайтӀа хилар, хьуна уллехь шайтӀа хилар, хьан дегӀаца шайтӀа хилар, и хьо хьаллатош кхидӀа, кхидӀа хьо вуш, хьо вуш, хьуна уллехь шайтӀа хилар, цо деш ду иза кхидӀа дерг. ГӀалатло ялар дац, гӀалатло ялар бахьана хилча, зуда йитара, дӀасабекъабалара, я барт ца хилара, ирс дохара, и гӀалатло хӀусамехь хилар хилча, хӀокху латта букъа тӀехь цхьа а хӀусам цкъаллиг цкъа хилла а я хира а яц, чохь барт болуш я ирсе долуш, цкъа хира а яц цу тайпа хӀусам. ХӀунда аьлча гӀалатло йоцуш чохь хӀусам хуьлуш яц. И хӀусамдегара а хуьлу, и хӀусамненера а хуьлу, и берашкара а хуьлу. Амма и хӀора гӀалатлонна тӀаьхьаваьлла, уьш леха а лоьхуш, уьш ша хьийза а еш, уьш юса а юш, и дерриге а цу тӀера дов, цу тӀера барт бохар, цу тӀера чохь гӀовгӀа, и дерриге а мича тӀера хуьлуш ду? И гӀалатло яьлла, и хьо хьаллато хӀума даьллехь, шайтӀо кхидӀа шен болх а бой. Ма-дарра аьлча, и хьо хьаллато хӀума цо доккху цу хӀусамехь. Цо доккху, и цу берера доккху, хӀусамненегара доккху, хьоьгара доккху, хӀума доккху, кхидӀа шен болх бо цо. И ду вай хӀусамашкахь дукха хьолахь лелаш дерг. Цундела бахьана нийсачера лаха дезаш ду и бахьана. Нийсачера лаха дезаш ду цу хӀуманна бахьана, хӀусамнана бехке еш, хӀокхо хӀусамда бехке веш. Я бераш бехке деш, хӀусамехь са даӀар ца хуьлу ца бохуша. Вай муха хӀусамехь са даӀар ца хуьлу? Муха хӀусамехь са даӀар ца хуьлу? АллахӀа Къуръан чохь мелхо а билгалдаьккхина хилча, цу хӀусамашкахь, цу хӀусамненас хилар адамийн са даӀар. Пайхамар хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана йолчу вахана, догахь дуьххьара Жабраил малайк тӀедеана ша кхерийна Ӏадийна цецваьллачу хенахь, дуьххьара ведда вахана, Абу Бакрана тӀе а ца вахара, накъосташна тӀе, гергарчу нахана тӀе, шен деваша, шен кхиъна волу девашна цхьанна тӀе а ца вахара, шен хӀусамнана йолчу вахара. Са даӀар ду хӀусамехь. Мелхо адамийн са даӀар шен хӀусамехь бен хуьлуш а дац, шен хӀусамнана йолчохь бен хуьлуш а дац цуьнан, долуш долу цуьнан синтем хуьлуш а бац. А иза хьуна хӀунда бац? Хьан чохь шайтӀанаш долун дела. Хьан чохь, хьан чу юьззина, ахь чу далош, хӀора буьйсанна кхобуш, бесарна мотт а буьйш, латтош шайтӀанаш долун дела. И ду бахьана хьалхар, хьалхар вай талла дезаш долу бахьана. ХӀара бахьана вай чуьра арадоккхаре, хӀара бахьана вай нисдоре, тӀаккха и кхин йолу гӀалатлонаш, ас дош ло хьуна, церах дукхах еш ахь ловр яра хьуна. Церах дукхах йолчу гӀалатлонашна хьан дог детӀар дацара хьуна. Церах дукхах йолчу гӀалатлонашна хьо хьесап дан деза бохуш тӀаьхьаваьлла а лелар вацара хьуна. Цу дукхах йолу гӀалатлонаша ахь хьайна ца гуш санна бӀаьргаш къовлур бара хьуна. И дерриге а хьоьга ца дало хӀинца, хӀунда ца дало? Хьо меттах воккхуш, хьо хьаллатош шайтӀанаш ду, ахь айхьа хьан чу далийна. Ахь айхьа хьан чу далийна. Хьан хӀусамехь Бакъарат сурат ца дешна, дешнехь цхьана мархий баттахь бен. Я цхьацца болчеран хӀусамехь и цкъа а ца дешна, цхьацца йолчеран хӀусамийн пенашна цкъа а хезна а дац Бакъарат сурат. ТӀаккха ахь хӀун шайтӀа дуьйцу? Ахь хӀун беркат дуьйцу? Ахь хӀун барт буьйцу? Ахь хӀун ирс дуьйцу? ХӀун марзо юьйцу ахь доьзалехь? Цуьнга саматийса ахь, цкъа хьайн хьалхара долу бахьана, коьрта долуш долу бахьане хьоьжуш а, и толлуш а воцуш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу кхечу хьадисехь: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Шена хӀума хаьа бохуш волчун, я и палтош волчун тӀе а вахана, цо бохург бакъ динчо, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоссийначуьнца керстанал ма дина цо. Доккха ширк, доккха керстанал, динах аравоккхуш долу керстанал дара иза. ХӀума хаьа бохучун тӀе вахана ахь цуьнга хӀума хаттар, хьо цунах тешар. Я палтош волчун хьо тӀе вахар, бозбанчалла лелочун хьо тӀе вахар, доккха керстанал дара иза, динах аравоккхуш долу. Пайхамар Мухьаммадан тӀедоссийначуьнца керстанал ма дина цо, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хаттар: муьлхарг вахана шух тӀаьххьара хӀума хуу шен бохучун, палтош волчун тӀе? Дог тешна ву со, цхьа а ца вахана кху чохь аьлла. Амма дог тешна вац со, и цу тайпа дерг нис ца делла цхьаннена аьлла, цунах дог тешна вац со. Цунах дерг ца хаьа суна. Цунах дерг чӀогӀа шеконе ду. Муха ду аьлча, тахана вай замангахь долуш долу доккха питана, хӀоранний чохь волу даджал, иблис хӀоранний чохь дӀахӀоттийна волу, я дукхах болчеран чохь, цхьа наггахь волчун чохь доцург дӀахӀоттийна волу иблис, телевизор олуш долу иблис, цу иблисехула, я тилпо олуш долу иблис, цу иблисехула хьан хӀусамехь цу тайпа дерг ца лелла ала хала ду суна. Иза алалур дац. И хьайна дика хуур хьуна. Хьуна ца хууш хилла хила а там бу, амма хьажа хьайн чохь хӀун лела. Хьайн хӀусамненагахула а хӀун лела, хьайн доьзалехула а хӀун лела. Ала гӀертарг. Тахана кинош ю, и бозбанчалла, я и хӀума хууш верг, и хӀума хаьа бохуш верг, я и палтош верг, цунна тӀе а боьлхий нах, цуьнга хаттар а деш, вукхо жоп луш, тӀаккха иштта и белхаш гойтуш кинош ю. И кинош ша цхьацца болчеран хӀусамашкахь йойуш яц. Йойучеран а дуккха а хьоьжуш лаьтташ ю уьш. Тилпо чухула а, телевизор чухула а. Хийлани чохь буьйса йойуш йоцуш лаьтташ ю телевизорш. ХӀума ю чохь, массо а чохь уьш хуьлу еза, вуьжа чохь, охьаховша чохь, массо а чохь, массо а чохь шен-шен цхьацца дӀахӀоттийна. Хьалха хилла шен цхьаъ бен ца хилар, хӀинца хӀора хӀусам чу дӀахӀоттош, иблис хьавалло дӀахӀоттош. Ткъа хьо хьоьжуш ца хьоьжуш ца хаьа хьуна. ХӀокхахьа цу чохь гойтуш, хьо чохь волуш воцуш, хьан доьзал, бераш, кхеташ верг волуш, воккханиг, жиманиг ца хаьа. Цу чохьа дукха яьржина и кинош, цу тайпа йолу кинош. Палтошчун тӀе воьдийла иза, бозбанчалла лелочун тӀе воьдийла иза, хӀума хаьа бохучун тӀе воьдийла иза. Цуьнга цхьаъ хоттуш, хӀинца хьо кху метте хьоьжуш ву. ХӀинца хьо араваьлла палтошчун, бозбанчалла лелочун я хӀума хаьа бохучун хьо тӀе ваха оьшуш дац хьуна. И цуьнан тӀе ваханарг ву хьуна хьо, хӀокху кино хьо охьахиъна Ӏаш ву. И цуьнан тӀе ваханарг изза ву хьо. فقد كفر بما أنزل على محمد. Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоссийначун керстанал ма дина бохучу долу хьадис дуй, цу юкъахь ву хьо. Дуьйцуш долу керстанал доккха керстанал, Делан динах аравоккхуш долу керстанал ду. И керстанал динарг ву хьо. Нагахь цу тайпа кинога, цу кино юкъара хӀокху метте хьо хьаьжнехь. Дика ду, эр ду хӀинца ахь сиха велла, ва со теша ма ца хьаьжна цуьнга, суна ма ца хаьара, дика ду, сиха ма ло, цу тайпа цу хьокъехь дерг а дийцина хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. من أتى عرافا، من أتى عرافا. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: ас хӀума хаьа бохуш волчун тӀевеанчо, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. 40 буьйсанна цо дина долу, кхечу хьадисехь, 40 يوما, 40 дийнахь цуьнан ламаз къобалдийр ма дац. ТӀаккха хӀинца хилларг хӀун ду? ХӀинца динарг динах аравоккхуш долу керстанал дац, жима керстанал ду, 40 дийнахь ахь йина йолу Ӏамал хьан къобал а хир йоцуш. 40 дийнахь, бусе ахь йина йолу хьан Ӏамал къобал а йийр йоцуш, жима керстанал. Жима керстанал хӀун ду? Даккхийчу къиношшаха уггаре доккха долуш долу къа. И ду ахь хӀинца динарг, хьо теша а воцуш цо дуьйцучух. Хьайн кино хьожуш ву аьлла хьаьжна-кх со аьлла, хьо цу метте хьажахь, хьан хӀусамехь хӀара хьаьжнехь, хӀинца хилларг и ду-кх ахь динарг. Уггаре цу лахара долуш долу дарж и ду. Цунах теша а теша. И цхьана кино чохь цара вовшийн, цхьана хӀума хаьачун, бозбанчалла лелочун, я хиндерг дуьйцуш волчун, я балташ волчун цхьаъ тӀе а вахана, цо цуьнга цхьаъ хоттуш, вукхо дуьйцуш долчух, хьо цунах тешаш валахь, Делан динах аравоккхуш долу керстанал, доккха керстанал ду ахь динарг. Хьо теша а воцуш цу метте хьо хьаьжнехь, хӀинца ахь динарг жима керстанал а ду, 40 дийнахь, бусе ахь йина йолу Ӏамал къобал а йийр йоцуш. Муха ду аьлча, башхалла кхузахь яц, хьо телевизор чохь хьажарх, хьо кино чохь хьажарх, хьо телефон чохь хьажарх, я хьо баккъал вахана царна тӀе вахарх, башхалла хӀун ю? Башхалла хӀун ю? Иза дац иза. ХӀун башхалла хир яра, масала, хьо и бозбанчалла лелош волчун хьо тӀе вахча, и хӀума хаьа бохучун хьо тӀе вахана ахь хаьттича, я ахь телефон чохь хаьттича, башхалла хир ярий? Иза кхин башхалла яц хьуна, хьо телефон чохь хьаьжча, хьо кино чохь хьаьжча, телевизор чохь хьаьжча, иза ду хьуна. А хаьий хьуна цу тайпа дерг мел дукха нехан хӀусамашкахь лелаш ду. Мел дукха нехан хӀусамашкахь лелаш ду. А хӀинца хаьий хьуна кхин боккха бала, кхин боккха бала кху дукха хан йоцчу тӀаьхьара хенашкахь. Кху тӀаьхьара хенашкахь дуьне чӀогӀа боьхачу хьолехь ду. Дуьне чӀогӀа боьхачу хьолехь ду, дерриге дийца дукха деха дӀа ду. Дуьне и иблиси Ӏуналла кху дуьнен чу дало лууш, и Ӏуналла шайна тӀехь долуш болу цхьа нах бу, и иблиси Ӏуналла кху дуьнен чу дало лууш, цу тӀехь массо а хьегалуш лекхаш кхулани къахьоьгуш. И бозбанчалла лелош берш хӀума хаьа боху, и дерриге, и нах цхьана наха баржош бу, уьш оьшуш бу иштта иблиси некъ баржо. Делахь иштта массанхьа дика дӀа ца кхочу, цундела цара иза хӀинца телефонаш чу, телевизораш чу диллина. ХӀинца хууш ца хууш нехан хӀусамашкахь лаьтташ ду иза. А хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу хенашкахь, хӀинца тӀаьхьара беттанашкахь, кхин а телханарг, кхин а кхераме дерг, кхин а боьха дерг юкъадаьлла. И хӀун ду хӀинца юкъадаьлларг? Иза и иблисашца, цу шайтӀанашца зӀенехь болу нах, и бозбанчалла лелош болу нах, церан шайн цхьацца доӀанаш ду, цхьацца дешнаш ду, и иблис схьакхойкхуш. А хӀара дешнаш аьлча, муьлххачо шен, ша волчу, я шен, шайн меттигаш хуьлу церан, шайн агӀонаш. Муха ахь и дешнаш аьлча ахь, хьуна иблис схьадогӀу. Ахь цкъа, шозза, кхузза, масала, олийла ахь иза, я хӀокхул аццул аьлла, билгалдаш бес-бесара олуш долу дешнаш хьаьжжина. И дешнаш ахь аьлча, шайтӀанаш хьуна схьадогӀуш ду. Хьуна хьалха, хьан чуьра хӀума меттах а йоккхуш, хьуна шаьш дуй хоуьйтуш, диста а хуьлуш. ТӀаккха хьайн кхидӀа хьайна цара царна блач еза хьайн дӀа а тосуш ахь. Хьуна хьалха хьадогӀуш ду уьш, хьан чу хьан дӀа гуллуш ду уьш. И шайтӀанаш схьакхойкхуш доӀанаш ду. И доӀанаш хӀинццалц доссийна жайни, кхин жайни бохуш, цхьана дӀа а даьхкина, дӀа а ловчӀийна, уьш лелоча, уьш долчара къайла а даьхьна, уьш кхечеран кара а кхаьчча, санна чӀогӀаниг кхиниг хиларна кхоьруш, иштта къайла а кхоьхьуш лелош дара уьш таханаллалц. А тахана иза хаьий хьуна, и шайтӀанаш хьан хӀусаме дӀагулдархьама, и шайтӀанаш хьан хӀусаме дӀагулдархьама, и доӀанаш телевизораш чу даьхна хӀинца. Кинош чу даьхна и хӀинца. ХӀинца яха йолу кинош, хӀинццалц цу бозбанчалла хӀума хаьа бохучарна нах тӀелелаш, цу кепара керстанал хьан хӀусаме дара цара, а хӀинца цу кепара керстанал хьан хӀусаме деана ца Ӏаш, хьо чохь волуш воцуш хьан хӀусамехь хӀара доӀа, и телевизор хьаллетта, и телефон хьаллетта, и кино хьаллетта, и доӀа хьан чохь дӀадешахь, хьан шайтӀанаш дахка а даьхкина, хьан хӀусаме охьаховшур долуш, цул тӀаьхьа хьайна мел луъу хиш дац цу чу, хьайна мел луъу даьттанаш дац цу чу, и шайтӀанаш хьоьца чуьра ара ца далалуш, шайтӀанаш схьакхойкхуш долу. ХӀара декъа ша тӀехдаьлла доьшуш долу шайтӀа дац, хӀара кхайкхина далош ду, хӀара коьрта деш хуьлуш ду шу шайтӀанаш юкъахь. Цу шайтӀанаш юкъахь шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш дерг хуьлуш ду хӀара шайтӀа. ХӀара адамашца зӀе йолуш дерш хуьлуш ду. ХӀинца хӀокхарах дӀакъаста, я хӀусам хийца ца хийцахь, аьтта балхахь, атта а ца хуьлу. ХӀусам хийца езаш тӀе а дала йиш йолуш, хала хуьлу, хӀинца хьан цунах дӀакъаста. А и боьхалла хӀинца кху тӀаьхьарчу хенахь яьккхина. Цундела чӀогӀа ларло, чӀогӀа боккха кхерам бу хьуна хӀинца цу кинош чохь беанарг. И цу кинош чохь эр ду ахь, ва суна ма ца хаьа кино Ӏаш волу, со цуьнга хьажарч вацара, хьуна хаий ца хаий дац хӀокху. Хьан кхайкхина, хьан даьхкина, хӀинца кхидӀа къастадехьа айхьа. ХӀинца кхидӀа къастадехьа. ХӀинца ахь хьан доввий, бартий дац хӀокху дуьйцуш, хӀинца гуттар а кхидолу хӀуманаш ду кхузахь. ХӀинца кхузахь жин чу даьллий, хьераваьллий, чуьра веддий, ара иккхиний, тӀема ваьллий ду кхузахь дерш хӀинца. Уьш ша вайна лелаш, хезаш, гуш дерш ду-кх. Мичара даьлла уьш? Но нах бозбуунчалла лелош берш Дала хӀаллакбойла уьш. Хьайн телевизоран дехьа хьайсартан Дала хӀаллакйойла хьо али. Хьан телевизоро чу деана, хьан телефоно чу деана, хьан кинош чу деана, хьан гӀуллакх мел долчу хьоьжуш йолчу хӀуманаш чу деана, хьуна и шу до хьай ца хууш. Бозбуунчалхо вац кхузахь бехке хӀинца. ХӀинца бозбуунчалхо а ца оьшу, и бозбуунчалла хьуна чу далуш. Цхьа а бозбуунчалхо а ца оьшу, и шайтӀанаш хьуна чу дехкина охьаховшаш далуш. ТӀаккха цара кхерам, цара Ӏадавар, цара массо а агӀор вижар, гӀаттар, синтем дерриге байина, хьийза воккху хьо цу хӀусамехь. Цу хӀусамехь вала, вола меттиг боху, цу хӀусамехь цӀе лецар йо, цу хӀусамехь хьо тӀема вийр ву хьуна, хьо цу хӀусамехь хьуна наб хир яц хьуна, вижар, гӀаттар хир дац хьуна, и дерриге кхидӀа. Иштта и дерриге хила йиш юй, дукха чӀогӀа хила йиш яц хуьлуш лаьтташ вайна гуш дерш ду. Мичара ду уьш? Бац, юха доцу цхьа бозбуунчалла лелош болу нах, уьш церан куьг массанхьа ца кхочу. Бан бу уьш бехке, делахь а церан куьг дац массанхьа лелаш дерг. ХӀинца мелхо а хьан телевизоро хьуна чу дохьуш ду уьш. Ларло цу хӀуманах дукха чӀогӀа. Ларло цу хӀуманах, хьуна ца хаьа хӀара гойтуш йолу кино чохь, хӀара вай буьйцуш долу белхаш дуй я дац, хьуна хаьий цуьнга хьаьжча бен. Хьаьжинчул тӀаьхьа ма тӀаьхьависина хӀума. ХӀинца хьайн мел дохко а вела, хьайн мел тоба де, хьайн лур де, шайтӀанан тоба де, Дала гечдийр ду, Дала гечдойла, Дала къобалдойла хьан тоба. Амма шайтӀанаш хӀокхахь ду, хӀинца кхаьрца къастадехьа. ХӀинца хьайн беттанашкахь, шерашкахь цаьрца бала дӀакхехьахь. И бала гушна вайна юкъахь дукха хӀусамашкахь лелаш. Шена и бала мичара бу а ца хууш, бехке цхьа шена гонахьа уллехь болу бозбуунчалхой, кхиберш бехке беш, бац бехке, хьан чохь долу иблис ду бехке. Хьан чохь ахь дӀахӀоттийна волу телевизор олуш долу иблис, хьан телефон олуш долу иблис йогӀул, ахь хьо хьоьжуш йолу кинош, хьан хӀусамнана, хьан доьзал хьоьжуш йолу кинош, мультикаш, аса мультикаш чохь цхьаьна дерг ду иза. Аса кепара долчу хӀуманаш вайн хьан чу бохьуш бу и баланаша, цул тӀаьхьа, хьайн тоба де, хьайн лахь кино дӀахаде, хьайн лахь телевизор аракъосса, хьайн луург де, хӀорш-м хьан чу даьхкина девлла. ХӀорш дац хьуна хӀинца, ахьа, хьо уьш дӀа ма хаддехь, дӀадоьлхуш дерш дац хӀорш. ХӀинца хӀокхара, хӀара аса дуьйцуш долу хӀуманаша гина девзаш долу меттигаш ю шуна. ХӀорш тӀаьхьахӀиттаделла меттигаш йолуш ю шуна вайн юкъахь. Деккъа цхьа а кхин хӀума а доцуш, талламан иштта дуй теша иза аьлла, лела а дина и хьал тӀе а хӀоттаделла болу нах бу шуна вайна бийца а меттигаш йолуш. Хьал чӀогӀа кхераме ду шуна. Хьал чӀогӀа кхераме ду шуна кино бохуш дерг а, хьайн хӀусамехь, хьайн доьзалехь, хьайн хӀусамненаца, йишаца, башхалла яц, хьайн хӀусамехь кино бохуш долу хӀума, мультик бохуш долу хӀума дӀадаккха иза. Кхечу агӀор цу чохь йолчу Ӏесалла, эшар, кхин йолу боьхалла, уьш юьйш тӀера дӀадаьлла хьал. Хьуна иблис хьан чу далош, иблисо Ӏуналла деш хьуна тӀехь болх бу шуна хӀинца тӀедаьлларг. ХӀинца дуьнен чохь доладелла долу хьал, хӀинца дуьнен чохь арахоьцуш йолу кинош, хӀокху тӀаьхьарчу хӀокху дукха хан яц шуна хӀинца. ХӀинца хӀокху тӀаьхьарчу хенахь юкъаяьхна йолу киноша аса кепара боьхачу даьлла шуна хьал, чӀогӀа ларъе хьайн хӀусам цунах. И бала чу беанчул тӀаьхьа, и ара атта баккхалуш бац шуна. Вай ма-аллара, хьуна до Аятал-Курси ца дешний, кхидерг ца хилли аьлла, хьуна хуьлуш долу шайтӀанан новкъарло, цу тайпа дерг дац хьуна хӀорда дерг. ХӀара ахь кхайкха а кхайкхина далош дерг ду и царна юкъара шайн меттиг болуш, адамашца, жинашца шайн зӀе йолуш тӀаьхьахӀиттина нах болуш, шен дагахь ду, доккхачу дагахь долуш, иблис ду хьуна, шайтӀа ду хьуна ахь чу далош дерг. Шен доккха меттигехь и ду ахь хьан кхайкхина далош ду, и ша догӀуш дац иза. Кхайкхича бен догӀуш дац хӀара тайпа дерш. ДогӀуш арахула мичахьа хьарца лелаш, девдда лелаш дерш, уьш хуьлу хьуна коча, уьш къахко хала ца хуьлу. Амма хӀара шен боккха меттиг болуш шайна юкъахь, шайчарна юкъахь боккха меттиг болуш дерг, хӀара кхайкхича бен догӀуш дац. Амма кхайкхина деанехь хӀинца хьо дӀахоьцуш вац ахь бехк бан билла. Кхайкхина деанехь хӀинца ахь дӀагӀо ма аьлла, дӀадоьдуш дац иза. ХӀинца ахь телевизор дӀаеанера, дӀадоьдуш дац иза. Цундела ларъе хьайн хӀусам. Ларъе хьайн хӀусам. ХӀокху хӀуманах дика кхеташ болчара, хӀокху хӀуманах дика кхеташ болчара боху, цу тайпа дерг талламан, талламан, талламан бохург ду, Ӏилман агӀор цунах таллам беш берш. Уьш ларлойла цу тайпа йолчу кино, иштта муха хӀун ду цара лелош дерг цунах дийцале цкъа хьажа везаш, хьайн нисло хьан, ларлойла хьо хьайн хӀусамехь и хьал латарх боху. Хьайн хӀусамехь и хьал латарх ларлойла хьо. Хьо таллам беш вуй, хьо хӀун деш вуй дац хӀокхахь дерг. Кхайкхина схьадалош ду кхузий. ХӀинца и кхайкхина схьадалийнарг чу ца да, нагахь хьан хӀусамехь дукха чӀогӀа боккха эчигах боьттина пен, цу динехь, суннатехь вай йийцина йолу агӀонашца, хьан хӀусам, хьо, хьан доьзал, хӀусамна, дерриге шу, цунах лардеш хила дезаш дуй я? И лардеш дацахь, иза коча деанчул тӀаьхьа, хӀинца уьш кочара атта далуш дац. Цундела бала дукха чӀогӀа боккха бу шуна, хьал кхераме дукха чӀогӀа боьхачу даьлла шуна. Ларъе хӀусам, аца цу тайпа йолчу, цу тайпа йолчу аьлча, и цу тайпа ерг ю яц хьуна ца хаьа, хьаьжжина цкъа чекхваьлча а бен. Ларде хьайн хӀусам киношах, мультикашах. ХӀинца вай ма-аллара, хьал дӀадаьлла шуна, цу чохь йолу Ӏесар, цо адам талхадар, цо хуьйш болу кхетам, бер, Ӏовдал кхиадар бохуш дерг, и дерриге дӀадаьлла шуна, уьш хӀумма доцург дина шуна гӀуллакхо. Уьш хӀумма доцуш долчунна тӀедаьлла шуна хьал и дерриге, иза хӀинца бала боцуш тӀедаьлла шуна хьал. Цунах берг бала боцуш тӀедаьлла шуна хьал, хӀинца болу бала кхин боккха бу шуна цу киношца, мультикашца чу биллинарг. Ларъе хьайн хӀусам юха а тӀаккха, чӀогӀа ларъе хьайн хӀусам цу тайпа болчу баланах, и чу беанчул тӀаьхьа, тӀаккха тӀехь ду хьуна дерриге. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.